Артына кабан күк келе тур. Кай жактасың? Мэ, мынау. Өлем кыз. Кайдасың? Поезд жол бойуна келиш, поездин бойуна. Сәлем досым, 1-90 бітіп, кәдімгіде аяқты соғыс қойып демалатын уақыт келіпті. Как раз мына ролик сіздің демалысыңызға арналған. Оқырмандарымның арасында үлкен ересек мужиктер де бар. Күні-түні жұмыста, оларға енді өкінішке орай демалыс жоқ. Оның бірі мына мен. Мен сіздермен біргемін. Сабыр берсін бізге. Ең соңғы ролигіме ең үздік комментарий жазған Дастан деген жігіттің комментариясын оқи кетейін. Дастан былай депті. Азы өзінде қыта болмаса да сенің видеоларыңды көріп бір өзім ойнап жатқан сияқтым не. Красавчик, дами бер. Деген екен. Рахмет саған Дастан, саған қыта 5 емес қыта 6 тілеймін. Аман бол, бар бол, комментарийіңе рахмет. Ендеше көп созбайық, контентіміз бастайық. Сіздер үшін Раст ойнап көрдім. Ендеше кеттік. О, фонарик. Бұл замандағы. Қандай, так. Аха, отты қайтып жағам азыге. Отты... О, мүшкім оң жағымен. А, е. Аспен қашайсың деп. Мен аяғында бүзін асы бар сияқты секіреді. Секіріп жүрген сен ба? Иә. Ала отырған сен ба? Не, братан! Ойбай, шеше, қарама! Оны кім жатыр, біреу жатыр қой. Сен, братан, әйелісі қойшы, төменге қарасай. Қой! Берген, сұлу қыз, Аралда екеуміз ғана берген. Мұнда кел! Цензура еті? Цензура, нагата, пикселейтед. А, пикселейтед. Енді көрек шығар. О, пиксель. Андай. Нормально, бұл өзі қоймасам, әйтпесе. Бұның өзі көрініп отыр ғой, андай көрінбейтін қылып істеуге болмай ма, көрінші қыз. Андервирді қойсаң, шалбар кигізіп жібереді екен азыге. А, жоқ, өсіп жүре берейік, осылай қызық. Мына жерді үйіп аламыз ғой. Тақташ, тақташқан. Так, братан, бұл жақта білгеніңді істе дейтін карта ойдаймын, походу. Таңды күтеміз ба? Эй, үй, носыз. Гадыс, гадыс, сейді. 10 минуттан кейін, дейін, секундтан кейін. Бірдене жинаймыз ғо. Ходу, ровно отырық, не болатқан? Ау, метеорит кеп құласады басымызға. А, міне, асқалықтар шықты. Асқалықтар шықты. Енейміз ба? Қайтып жинаймыз оны. Я, поднять? Нен, қалай поднять еді? Ені басып тұрады кен. Ема. Бұл, ақшама бірдене болады. Братан, бана жақты да бар еді. Мен жаға басып. Ааа, бұл төбеден ана адамдар ғой, сервакта да бар екен, Маркус дегендер бар. Озып бара тұр. Бір-бірін шынмен таппай қалайын деп тұрып қой. 20 дейді ғой, дану. Екінші орынға бірдеңе берер ме екен? Не береді ғой, қатысқан үшін деген сертификат. Мен қасында бір адам жүр, ұрып жүр мен. Қойш? Иә. Қақтасың? Мен компьютер жүрім. Кім жүрсің қасында? А, анау кім? Бала жүр, қолында дубинасы бар ма бірдеңе? Қас бар қолында. Келатырм, келатырм. Братан, тоқтап қош. Міне. Кім дұрып жатыр мен? Кім дұрып жатыр? Кім дұрып жатыр өзі? Мен еңбектеп келатырмын сендерге қарай примерно. Өлтіріп тастадың ба? Білмеймін. Мен құлап қалдым. Еңбектеп жүрмін ғой анау. Анау не құсап келатырмын? Ал жүрейді мына жақта. Вайда, вайда қай тұрда! Қалай қосыт? Одында еміз е? Мен тұрғызбасаң өлем қыз! Қаны? Өлін, өлін, бітті. Қалай тұр? Бір секундқа бітті. Қалай сонда шоколадтар бар екен? Сен қайдан шығасың енді? Мәәәә, енді қайдан шығам мен. Бәәәә, не болды мұны? Не төгілісіп кетті мұны жерде? Қап қараңғы жерде. Пляж жақтан шықтым да мен. Сен шоколадтан Майяқтың өзіме алдым. Маяк көріп тұрсың ба сен? Менде киім шықты. А? Пистолет шықты. Хорош. Бәрі қалай шығып отыр? Ема! Мына жақта өліп қалсаң тапқан заттардың бәрін алып кетеді өзінше. Еу,
Ошым. Бирде сен ширип атсың мыякта? Кайдасың? Маяк көрүнбөймү саган азыр кеме? Маяк жактан. Так, мыякта 4 маякта кандай? Токто. S4'түмүн мен. Бәле. Сен кайдасың? Так, мен G2'дем. Ал нийелер курсун шушу. Адамдар гол жүрсө, булар үй салып алган го, кем тастан. Домофон го болгон. Ат көрдүм, ат кой. Оо. Өрт болгон жоқ мы алдында атыс. Кем бир атып атып мен калашыкпын. Йоо, май. Эле пулем өтпөн. Билдим чеше ауырып атыр. Жаным азгып пен. Жаным азгып. Бул чыт атта билет. Ха. Азыгы дусун чыкпай калды, өлүп калды. Чек, братан. Касымда бирөө жүр. Басма бирөө жүр. Аа. Бирөө дүрдүптэн. Кас сактадым. Кас сактадым. Тиши. Калай сиднет мендем. Башын. Аштым. Бірінші рет адам өлтіріп тұрмын. Шақ! А, екінші рет екен бағанда біреуді өлтірген екен бұл. Не көкөмбек бар? Өлмейім? Ешқандай стенасы жоқ, көк көлдеген кішілер. Тағы адам! Нау кім? Құрын мақ қой! Неқті неге адам көп? Шоколад. Шоколад. Положи шоколад. О, нормально. Надо дать шоколад. Блять, ну хоррор на него, но мне тут ничего там дурь тебя сам бугун таки. Алло, мама. Дело это. Білмеймін, мен бір монстр қолап жатыр артымнан. Монстр? Монстр. Не монстр расты? А! Бақтар есіп отырмын. А! Бұрыбе тегізді жақпын. Не кто, бұрым? Не подходи! Ты кто? Все, как же ты жизнь на зиге? Блин, адам дарит ультраватор, блин, блин. Да, не мне ультраватор. Я холм до таска навар. Я не блин, братан, ты где хосл и солгрик, керек, но адам дарит всех-то. Нормально, жерге барып, и сол. Жұмыс істеп, ақша табу керек, әйтпесе мына жақта бар ғой. Уф, ойбай жаным. Уф, шай ішіп алдым ғой өмірде. Өмірдегі жаным азайып жатыр ғой менің. Так, қақта карта, жа. Онда пистолетім бар. Бәрі жақсы. Так, қасымда тек сен жоқсың, братан. Бұл жақта музыка тыңдап жатыр ғой. Не ойын, мен сені әлі жолықтырмын, брата, сен түріңді көргім келіпті бағанағы. Еңді, емшегіңді. Ой, вай, ба? Просто, блядь, бағана бір көрсікті, одан кейін айрылысып кеттік. Ортада қаншама оқиға болды мен басымнан же. Ошы мына аял бір жақтарда адам жоқ екен азыге. Баратып сен. Үйлер көрінбейді. Шықта бір үй салайық жатқан жерден. Бие емес бір андай. Бустан бір. Екі бөлмелі үй салсақ жетеді сол пока. Осыны әрі қарай ақша жинап, депозитпен новый үй аламыз. Он жыл. Сөйтейік ше. Ёлкаларды. Сындырған. Жаман қанша деген.
Снима. Что такое бы? Что такое бы? Слышишь? Слышишь? Привет. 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 А ничего нет, я голый. Ничего нет, я голый. Я недавно зашел. Я недавно зашел. А. А, милый братан. Ай, братан, милый. Эй, ничего, кинул вас, мой? Хотя в голову гонда танит вообще. Назар салып көргендеріңіз үшін алғысым шексіз. Лайкты аямай бас-бас, комментарийлеріңізді қалдырып жіберіңіздер. Ролигім рекомендацияға шыққан сайын менің де видео түсіруге деген ынтам ашылып күшейе бастайды. Рас ұнаса астына жаза кетіңіздер, бәлкім бұның да жалғасы шығып отыратын шығар. Сіздерге ұнаса егер қоштаспаймыз, тағы да көрісеміз. Ендеше барлығыңызға сәттілік. Рахмет.